o'n i ddim yn aelod o gymdeithasau'r iaith, pan fi sylweddoli mai dyma'r mudiad sy'n ni un o tu ôl iddo fe yn yr ymgyrch iachub yr iaith Gymraeg. Sa'n gallu credu pa mor gynhyrchiol i'r gymdeithas yn ymateb i ymgynghoriadau, rhagweld digwyddiadau, yn creu polisiau cynhwysfawr ac yn dwy'n pwysau, hynny yn y llefydd iawn ar yr amser iawn. Ond yn pwysigach nad yw'n byd yw dwi'n hoffi beth sy'n gyda'r gymdeithas i'w ddweud a'r ffordd mae'n cael ei ddweud. Dyna pam dwi'n aelod o gymdeithas yr iaith.